Nisi jo tää lunga ole oma sanella snu. Mä ole au vähän paelea, suafa ja jo ole au mai. Mä lato gous, ol sunga ja joanne, o avalongo ma teila. Ja mä ole au tosin sillä ja ne. Le au siamani ja ole au. Tu mäne au siamani. O, joe. O Nimo ma Aleki. Mä ei kun aiku kua.
ma tulang awalau kumiai oya wa malo sango americana. Fai piana oe ia fa susunga o lau kana.